มีหมั้นไตจะไม่ป้องเขตจาง ป้องเขตจาง Fai mingh waac, hnangv yie mingh ninh daaih dongh longc keix zaangc, fai mingh waac mingh haaix se keix zaangc, kungx sai mingh gaengh maaih ninh nienx hnangv. Kungx sai mienh, kungx sai mienh gaengh maaih ninh nienx hnangv. Mv baac daaux wuic ninh yaac bun gaengh nyei oc ndiev mienh caux nzengc nienx. Mv baac daaux wuic, daaux wuic nienx caux yaac caux ninh mbuo nienx, yaac caux ninh mbuo, ninh mbuo nienx. Kungx sai mienh gaengh maaih ninh nienx hnangv. Mv baac daaux wuic nienx yaac caux nzengc, caux ninh mbuo nienx. 也跟他们一起吃。 Kungx, 光就是，空就是光的意思。光这个晒面，晒面就是这个事工啊，什么什么，那些牧师什么的，光他们自己人也吃，我们就不能吃。 Gaengh maaih ninh nienx hnangv. Mv baac, 而且呢，大卫连大卫吃了，也跟他们一起吃。 Yaac caux ninh mbuo nienx. Kungx sai mienh gaengh maaih ninh nienx hnangv. Mv baac Ndaawitv nienx yaac caux ninh mbuo nienx. 这 nienx 是一个方言。 你年烦了吗？你厌烦了吗？你黏了没有？这是厌烦的厌，厌饭就吃饭。 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的太古地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。